¿Ya? No, ve tú con lo tuyo. Pues eso. ¿Qué te coges? Sometimes I can't lead me, I'm moving past the feeling. Sometimes I can't lead me, I'm moving past the feeling again. Bueno, pues esto es un día de lluvia, digamos. Estamos aparcados en la librería y está lloviendo y no nos podemos mover. Menos mal que no ha salido. Pero vamos. Mira. Ah, mira, estoy muy loca. ¿Por qué estoy haciendo esto? La cuestión es que Lucía me debe una luna. Lucía, dame la luna. Dame la luna. Sometimes I can't lead me, I'm moving past the feeling. Sometimes I can't Lucía, lead me, I'm moving past the feeling again.